Lisensya po, lisensya. Lisensya, tsaka papel. Ano? Ha? Pipe. Pipe. Wala, hindi. PWD. Deep hard of hearing. Type of disability. Marvin, pagkita ito. Saan ka galing? Saan ka galing? Ikaw? Saan galing? Trabaho? Saan? Ano? PWD? Pipi siya? Ano siya, pare? Job cleaning. Janitor. Housekeeping. San Fernando, downtown. Sige, okay na. Ingat ka, ingat. Ingat. Ingat, dahan-dahan lang. Okay na, ingat. Sipag ka, sipag. May asawa ka na? May asawa? Asawa? Ilan ang baby mo? Isa? Ingat ka, ingat. Ingat. Pipi, okay na? PWD. PWD, oh. Hey! Ikaw, ingat trabaho. Tapos lagi pray kay God. Pray. Ingat. Ingat ha. Ingat.